Şandî şima weş bo, temaşekerdoyê erjayê, ma bi yew new bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Ma mêmanî no nê bernameyê min deyîrbaz Xoser o. Xoser Çewlîg ra yo, yo xorto Çolîgic o. Şima ekranan de vînenî. Hema zaf xorto yo, xorto zaf jêhat o, bi serrana ez nas kena. Muzîk ser o xebitîyeno. Yanî bi gorê tarzê xwu tam yew muzîko taybetî gorê tarzê xwu bi virazeno. Merdim eşkeno vaco no muzîkî Xoser o. Sê nomê xwu Xoser yo merdim o. Ez nika behsa ey kena, ti xêr amey Xoser, sarê çimû ser amey. Spas. Ma dest ci kerd, çima ti nomê Xoser nayo xwu ya? Xoser rayîrvan, hem Xoser enteresan o, hem rayîrvan enteresan o. Belê, raşt a. Yanî mi waştene, yanî raşta zî pê nameyê mi raştî û resmî Ehmed Nûrî yo, Ehmed Nûrî Yolcu. Labelê hem zî nameyê kalîk mi bi. Seba ay zî ez zaf seba yanî çîyê xwu, malbatê xwu, yanî aîleyê xwu, va ez zaf vila nêkî no name. Mi va ez xwu rê yew name vejî û wa zazakî bo. Embaz, ma embaz hetî ina çî kerdibî, binê minaqeşe kerdibî. O çax zî Festîvalê Îstanbul, tîyatro festîvalî de ez vejîyabî çî sehne, yew kayêka kurmancî bi o çax. Mîyanê kay de mi reyna muzîsyentî kerdêne, yanî mi dengbêjtî kerdêne. O çax ra, yanî o Îstanbul Tîyatro Festîvalî ra mend nameyê Xoser. Ay ra dim Beyoğlu de, o çax ez Beyoğlu de, Kadıköy de çî mendêne. O hetê embazan ra, mekanan ra çî, sokak de her kes mi ra vatêne Xoser, o qede Îstanbul ra mend yanî. Ez eşkena wina vajî. Tamam. Ma nika yo deyrê to goşdarî bikerê. O cuwa pê ma sohbetê xwu dom kenê. Nê, ma yo vîdeo goşdarî bikerê. O bajê ma dom kenê. Nika yew deyrê Xoser, vîdeo keremê xwu. Üç, iki, bir. Sonra bir daha, pardon. Üç, iki. Üç, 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 iki, bir. Vuna bî mi biwazî, bî mi birem nêbo, mi danê yewnê kesî. La ti zana ez ganêka 70 serrî ya, ez xo rê sekî. Ez ameya pey bonê baykê to, babê to vindena, la ti nêna. Ek ti nêvac ez nîyena. La no senî virana, nêvirana. Ek ti nêvaja se bikerî, ez senî xo lexnena. Belê ti nêrazî nêvindena, la ez xo ça de vînena, nêvînena. Şilî jedî tim bivarî, êdî mi pak nêkena, nêkena. Ez Zaza law kêmetin, sanikê mi zî xeylî çetin, xeylî çetin. Ez Zaza law kêmetin, sanikê mi zî xeylî çetin, xeylî çetin. Hey le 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 le. Hey le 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 le. Hey le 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 delalê. Ax feleka mi bixayne, gidî nolo min dixapîne. Belê, saet weş. Hem klîp zaf rind a, hem cayê enteresan o. Kamca na klîp şima kamca de ontibî? Çolîg nîyo? Gimgim o, mamoste. Yanî tam binê koyê Bîngolî yo. Ma şîbî hetê mamoste Deniz, mamoste Deniz Gündüz. Belê. Ma pîya şîbî uca. Çira cewabê lawikê Metînî? Yanî tekstê inay çi vano, çi mesaj tu waşt bidî binay? Yanî lawikê Metînî, tabî kurdê ma zafîn zanê yanî lawikê Metînî. Û zaf zaf kesan ra ameyo vatiş. Yanî deyîrêka zaf, yanî sinî vacî zaf yeno zanitiş û efsane yo yanî meşhur o, zaf meşhur o. Û zaf muzîsyenê girdî yanî ê deyîrî vatê û hîkayeyê a kênaya qijkek yanî hîkayeya a kêna zaf ameyo vatiş ama yanî mi va, mi xo bi xo va yanî no deyîr de yanî yo gera lawikê Metînî zî gera çiyêk bivatêne yanî. Ha, belê. Çunkî yanî uca ra mi va yanî gera yo cewabê ci biba yanî. Belê. Mi zî va yanî ege kurmancî yo deyîrî rê yo cewab binusîyo, gere zazakî bêro nuştiş. Ez zî seba yo mi xo ke cayê lawikê Metînî mi va ez yew laj gawan bî çî. Ez 17 serrî bî. Yanî o qedî yo çî bi, qurğu zî tede esta. Tabii, tabii. Dramatoloji est. He, yanî seba tîyatro zî çî esta yanî. Etkîyê tîyatro zî mîyan de esta yanî. Belê. Belê. Qal tu niştî? Qal min ê, belê, min niştî. Belê. Belê, spas. Niha ma bîyeme binê, yanî qicê to ser o. Ti kamca de bî pîl, sinî yew ca de bî pîl? Yanî ez zana hêt ma de ona muzîk zaf edet nîyo, hem zî gîtar qet edet nîyo. Yanî ti sinî bi ti gîtar musay û bi gîtar muzîk virazenî? Yanî raşt a hêt ma de zaf gîtar çinî bi la, yanî qijtîyê xo ra ez vajî, bavî mi û kalikê mi rehmetî çî cenitenê, erbane, def cenitenê. Belê. Yin çî vatêne, yanî enstrûmanê xo ra vatêne debirxane. Seba o mîyanê ci tasawuf zî estibî yanî. Belê, belê. Yanî çî vatêne, yin vêrci wexta, hanî nika hêdî bavî mi zî nêceneno. O çax vatêne, yanî qesîdeyanê Melayê Cizîrî ra, ê Ehmedê Xanî ra, hanî ê qesîdeyanê kurmancîyan ra zaf vatêne. Rîtim tim zerrê kê de bi, yanî mi zî, yanî xo bi xo yanî ez ewnîyaya vêrci ez zaf şermayêne, yanî qijtîyê xo de. Yanî ez zaf şermonek bîya la eka raşta sey vatê vêrinan ez binê dirîyaya, ez rê xo wazena. Dirîyayîş olo. Ay ra dim, yanî mi vokal kerdêne ewil mamoste. Mi zaf çend ser, 5 ser, 6 ser teyna mi vokal kerdêne. Pê mîkrofon, yanî enstrûman çinî bi. Ay ra dim zazakî de eleqeyê ma bi zaf û muzîk de zî ez ewnîya pa, yanî ez wazena zazakî kar bikî çî. Ama embazî zafîn zazakî nêxebitîyenî. Yin, hanî, mi ra vatêne qey ti zazakî xebitîyenî? Yanî tirkî esta, nêzana kurmancî esta. Belê, belê. Çî ama mi vatê, yanî ez, mi rê zazakî mi rê melodîk yeno sey tirkî, yan zî zewna. Ya o ziwan tu yo yanî. Diyalektan ra. Tabî yanî. Seba ey yanî mi waşt xo bi xo çî bikî. Yanî teyna yanî zazakî de vateyê mi zî est, yanî vîr mi de çî mendo se ez vana pey deyranê xo ena qeyd bikerî, wa bimano, zazakî bimano yanî. Belê mamoste. Belê. Ti kamca de bî pîl? Xelîfan de? Ez a mintiqa de? Maya xo de, ez maya xo ra Xelîfan de bîya, ama ma Çewlîg merkez de, yanî Afaton de, mehleyê Afaton de ez bîya pîl. He, yanî o çax ra muzîk, yanî mehla de zî çinî bi, dew de zî çinî bi. Ama mekteb ra dest pê ke mamoste. Yew melimê ma bi, mamosteyê ma bi, Zekî Günay. Hema ra zî mi vîr de, o mi ra vatêne, yanî gere ti ma rê deyîr vajî çî. Cara semedê ey ez hesîyaya, ez eşkena deyîr vajî. Yanî mi nêzanitê. Ti gîtar kamca de musayî? Ti gîtar kamca de musayî? Unîversîte de. Îstanbul de. Nê, xo bi xo. Xo bi xo musaya. Belê mamoste. Belê. Yanî va çi semedê goşdarawna, Xelîfan girêdayê Qardowa yo. A mintiqa enteresan a. Xelîfan û Ayzun ez texmîn ken ay doyê ku Zazê têda cuyênî, ma vajî ku Kurdî Zaza têda cuyênî, de doyê peyînî. Uca pê dewê Kurmancan dest ci kenî. Xelîfan de Kurmanc zî estê, ez texmîn kena, an ya? Yanî Kurmancî dewê ma de çin ê, la hetê ma de dewanê zafînan de çî estê, hem Kurmanc hem Zazê estê yanî. Tabî îşte a mintiqa o heta yanî çîya, o şar ucayî, Zazay ucayî zaf bên Kurmancî weş zanî. Tîya yanî cuyênî. Ma hêt ma binêna homojen o. Yanî ez hêt dewê ma hêt Palî û Depê de, ma binêna Kurmancan ra dûrî sê o hetê şima tabî. Raşt e. Belê, ti wazen yew dêra ganî vaj ma rê yew dêr. Beno mamoste, ez vajî, ma çi, deyrê Çolîg ra, Çolîg ra, Gelerî ra yew vajî. Hewayan hewa ci Hewayen hewa cêrî, zarancay gorunay. Şikinen gilê gozerî, day lero, lero, lero. Şikinen gilê gozerî, zarancay borunay. Cilon ma ber diyarî, day lero, lero, lero. Cilon ma ber sirbonî, zarancay borunay. Dadî bavî ra mîyonî, day lero, lero, lero. Dadî bavî ra mîyonî, zarancay borunay. Qeder bi dest biyarî, day lero, lero, lero. Qeder bi dest biyarî, zarancay borunay. Qeder çin wa se bikerî, day lero, lero, lero. Qeder çin wa se bikerî, zarancay borunay. Waştî mi kenê şarî, day lero, lero, lero. Waştî mi kenê şarî, zarancay borunay. Day lero, lero, lero. Day lero, lero, lero. Day lero, lero, lero. Zarancay borunay. Zaf zaf spas kena, tu mi berd Kur, tu mi berd dewanî Çewlîg, tu mi berd Hesarek. Inî dêr û inî dêr winayin, ma qijê xwu de govend id vatîyen. Yanî xwu ra her wext dêr govend, yanî govend di vajînî. Ti zanî yanî ina dêr iz, yanî kitab mi diz esta, o çî dêrî, kitab mi dêrî Çewlîg diz esta. Zaf spas. Pekî, yanî ti bi taybetî ona dêrûn folklorîk ser xebitîyenî, o qede xebatê tu esta ya da ti sinî ser xebitîyenî? Yanî wexto ku ti aranje kenî falan ti sinî yo xebat kenî ser o? Vercî mamoste, teyna cara ê gelerî de, yanî deyranê gelerî de ez xebitîyaya. Çunkî mi va ewilî gere, yanî ez înan bizana û yanî ey qeyd bikera ke ez beşkera çîyêk bivejî meydan, yanî zazakî vateyanê xo zî ez êdî bivejî çî. Yanî o tewir dest pê ke, cara zafîn ez zaf deyranê verînan ra zaf zana. Yanî deyranê Çewlîg ra zaf zana. Yanî wexta ke zî ma aranje kenî, yanî zî embazan reyde ma bicenî çî, ma ewilî vanî hele hîkaye se vano, yanî vatey se vanê. Kam ke hîkaye ra çi girewto se, o qede ma bicenî yanî. O tewir ma hereket bikerî. Yanî ma hîkaye çî genî ama çîyê ma tabî enstrûmananê ma modern o. Hanî ma vanê pê hîkaye û enstrûmananê xo yew warte ra, yanî yew reyî bivînî. O tewir ma çî bikerî yanî. Wina zafîn de hesab nêmeno, ez, nêbeno, ez zerrê xwu ra, yanî ez wazena o deyranê verînan, mesela yeno mi vîr, ez ca ra wazen vajî, yanî bicenî. Belê, ti zafîn o tewrî beno. Yanî nê derin, tabî derin folklorîk ê gellerî ê şar zafî vanê. Tay ambazî wazenî modernîze bikirî. Tabî ke ez ba modernîze nîya, wazenî xwu ra zî çî mîyan kirî. Yanî sê tarzê xwu biwanî, o zî okey. Lakin zaf rey o ruh ci nidanî. Mesela tu nika va, mi o ruh tede dî. Yanî ay ez tim her wext vuna, yanî o dêrbazê ko nê dêran vano, gereka tu zaf hol dîqat ant hîkaye. Gereka hîkaye bizano. Yanî ti heta ti hîkaye mezanê, ti nikarî nişkenî o ruh bidî ci. Yanî ezbere to va, tu hîkaye nizana, ti nişkenî o ruh bidî ci. Yanî mi tu, yanî zaf spas kena. Mesela tu, yanî zaf hol o ruh da, o ruh da ci. Zaf spas yanî, kena. Ya semedê ko muzîkî, yanî program hem muzîk hem sohbet o, ma binate ra honcî yo çî gueşdarî bikirî, yo vîdeo. Embazê rejî, yew vîdeo kerema xwu. Ma dom kenî. Îşte salaxo çara urzena, çend serra zat û dima winî resena lele. Dolmîşe salaxo çara urzena, çend serra Çolîg ra ez nêresena lele. Şarî hola holî kena, mi vînena muruzîyena tim remena lele. Şarî hola holî kena, mi vînena muruzîyena tim remena lele. Saya surî çimen gurî, çend serra kota dûrî, kota mi vîrî lele. Çimya keskî, gula biskî, çend serra za dima êdî nam fekî lele. Çimya keskî, sey biruskî, derdê xwu kom ra vaj, ez êdî bîya gejî lele. Yo çend serra zat dima, wele ti zana lele, bîle ti zana lele. Yo çend serra zat dima, wele ti zana lele, bîle ti zana lele. Wext verînî ya xwu vîrî, ek ez tu nêvînena, ca di xo rê bimirî. Wext verînî ya xwu vîrî, ek ez tu nêvînena, ca di xo rê bimirî. Dolmîşê soraxo çara urzena, çend serra zat û dima. Spas êna. Qalî na dêr tu bi xwu nuştî? Mamoste, mi nuştî la nika ez iney vajî bela, ez uzrê xo wazena to ra. Rica kerem. Na meseleyêka verîn a, yanî ma bi reyna pê Solaxon û Çewlîg de ina çî ma çî kerdêne. Yo hîkaye ci esta la nika waştîyê mi ma temaşe kena, ez nika a hîkaye vaj ma kişen yanî. Mi kişen ez zana. Mamoste seba ez hîkaye nêvana, silam ci rê silam kena tera. Yanî eg çî beno yew cewabê na deyîrî, ez pê yew deyîrî xo yê newe ez vajî yanî. Tamam, ma nike ez yo di çî persen no derheq de. Tabî, tabî. Yanî no fotograf, bi no fotograf ti waşt yanî se vajî? Yew, yanî yew koma kahana bi çati, bi sac ame viraştiş. Yanî ma wextî şinî waran, ma kom viraştenî, la bi kerran û bi çaran, tabî nika binêna dem bû modern, bi sac nê virazenî, ama yo koma tik û têna mîyan îşte yo yazı yaban de tu waşt çi vajî îta de? Çima o fotograf şima? Mamoste no raştîyê ma zî o fotograf ez wina vajî, yanî o fotograf zî mehleyê ma de Afaton de Bi texmîn kerd o binê Afaton o. Binê Afaton o jara, berê mamoste. Yanî Afaton bela ti zanî mamoste yanî çîra binê otogaro verîn ra heta binê yanî ay derê çî vatênî. Yanî ay hetan a derê tenûr zaf bî yanî. Belê, belê, kom zaf bî. Ika zafîn şiyayî we yanî. Tabî. Ika nêmendo. Têna a tenûr têna menda. Seba ez zî ma zî vanê yanî o têna mendo, yanî vîrê ma zî têna uca de menda yanî mamoste. Yanî ey bîn bîyo vila pîr, şiyê we pîr. Seba yanî Ayaz, yanî wa vîrê ma de bimano yanî. Tabî, tabî. Belê, niha wazenê cewabî na dêr bide, ma sohbet Beno mamoste. Tamam mamoste. Uzrê xo wazena reyna, mi na qalê çî zaf giran ke. Waştê xo rê vajî. Şima rê vajî. Pardon. Ez dest pê kena. Tamam. Hay hay. Delala min a çim sîyayî. Vercî va bê pacê mi ra remayê. Ax de hay hay. Delala min a çim sîyayî. Vercî va bê pacê mi ra remayê. Reyî Qaynar Tepe de ti kewtibîya mi vîrî. Reyî Qaynar Tepe de ti omîya mi verî. Na xîyala ez zona ti tîya de se kerî. Zaf dûrî ya ez zona nêresena Diyarbekirî. Reyî Qaynar Tepe de ti kewtibîya mi vîrî. Kuçey Qaynar Tepe de ti kewtibîya mi vîrî. Na xîyala ez zana ti tîya de se kerî. Zaf dûrî ya ez zana nêresena Diyarbekirî. Ax lemin Diyarbekir, mala mi xirab mekir. Lemin Diyarbekir, mala min xirab mekir. rojêk şirû şekir, hûn çûne Diyarbekir. Şil got mîrê li vir im, lê şekir dengê xwe nekir. Rayîr Qaynar Tepe de, ti kewtibîya mi vîrî. Kuçey Qaynar Tepe de, ti omîya mi vîrî. Na xîyala ez zana, ti tîya de se kerî. Zaf dûrî ya ez zana, nêresena Diyarbekirî. Ax le min Diyarbekir, mala min xirab mekir. Le min Diyarbekir, mala min xirab mekir. Rojêk şirû şekir, hûn çûne Diyarbekir. Şil got mîrê li vir im, lê şekir dengê xwe nekir. Belê, spas. Ez spas kena. Spas weş. Ya, tu va, verî mi derî, yanî şar goşdarî kerdî, înan ser o xebitîyaya. Yanî na babet, na tema zaf, yanî, muhîm vînena. Yanî gorê vînayê mi gereka, yanî her hunermend verî muzîkî şar, kulturî şar baş bizano, baş bisinesno, aye ser o eşkeno, yanî xo newe kiro, aye ser eşkeno çîyanî bînanê, yanî vîno, biceribno. Tu ama yo tarzî xwu dîyo, tu muzîkî xwu dîyo, yanî tu, merdim eşkeno ku vaco, yanî no muzîkî xoser o. Tu sinî amê no merhele? Wazenê çi vajî no dereq de? Yanî ez qijtîyê xo ra tim muzîk de eleqedar bena. Ama yanî ez, mi qe nêzanitêne no rayîrê min o, yanî ez no rayîr de şino çî. Ama wexta ke, yanî zazakî de eleqeyê mi xurt bi, ay ra dime, yanî ez muzîk de zî eleqeyê mi bi zaf, bineyna bi zaf. Yanî eleqeyê mi bi verci zî zazakî ra ver. Evet. Ama ez çî de xebitîyaya, Zarok TV de ez xebitîyaya çend ser. Uca de zazakî dublaj ser o ma zaf karakteran, mi zaf karakteran veng da ci. Ey ra dim zî, yanî ez ewnîyaya vengê ma melodîk o, çîyê ma, yanî uca ra xo bi xo ez vana qey goşê mi de mend yanî zazakî. Mi va ez êdî karê mi wina yo yanî, ez zazakî ser o xebitîyena. Nika zî cara ez çî de ya yanî, mamoste hema ra zî ez talebeyê zazakî ya, lîsanso berz de Artuklu de, nika ez cara wendekar a zî yanî. Yanî zazakî de eleqeyê mi sinî aver şono se, muzîk de zî o qede. Yanî paralel o, ez wina eşkena wina vajî. Mi xo o pers bikerdayne. Ti berê çîna wendibi texmîn kena? O nika ti lîsanso berz wanenî, kam, ti, yanî çi wext dest çi kerd sinî, yanî vîyertî uca? Yanî lîsans de mi verci sağlık yönetimi, yanî health management, yanî mi qedina. Evet. Ez nêşken zazakî vaj, ez şermayena yanî. Îdarekerdişî, îdarekerdişî, belê, weşîye yan zî. Yanî mi va, yanî ay ra dim cara zazakî de çî ez kovaran wanena, yanî embazê mi zafîn hem nusenî hem uca de, yanî çîyê mi zî, yanî embazê mi zî, çevrê mi zî hemin zazakî de eleqedar ê. Evet. Cara mi zanitêne se beno, sinî îdare beno çî, la mi reyna waşt ez bivînî, yanî mamoste Malmisanij zî wexta ke çî ra vejîya, Artuklu ra vejîya, mi va hele ey ra dim senî beno, se beno çî. Mi binê seba meraqê eney, yanî ez emser mi dest pey ke. Mamoste, weş derbaz bi. Yanî dönemê ewil, serdemê ewil ra ma derbaz bî. Hemin dersan ra. Nika serdemê dîyin ma pabê, serdem dîyin ê. Belê, tu ma qerar nêdaw kam babet de ti tez nusenî? Ney, la embaz zafîn herhalde tehmîn kenê ki ser o muzîk ser o yo xebat beno la proje hadre nêkerdo yanî. Fikir hima çin o yanî. Belê, belê, hîna baş o. Yanî ti muzîk ser o yo xebat bikerê tabî ki yanî hîna baş beno. Belê ti heta nika album vetî, yanî nivetî, tu nivet se, çira tu nivet, şart û şurt sinînî? Yanî album mi nêveto hema. Yanî seba çî ez vajî, ewilê ma, mamoste wexta ke ez wendekar bîya Îstanbul de, o çax mi soqaq de muzîk kerdinê. Îstîklal Caddesî de, yanî binê Îstîklal Caddesî, Şîşhane de çî. Wexta ku o kuçeyan de ma cenitenê çî, yanî o çax çî vîr mi de çî çinî bi yanî. Ma uca ra çî bi, yanî musayî, muzîk zî, her çî zî, yanî uca ra mendo. Yanî mi wexta ma uca de kuçeyan de cenitenê ma vatenê endustrî ma rê xirab o yanî. Aha, belê. Ma pê endustrî nêkenê. Çunkî ma vatenê hêdî înternet zî, her çî zî aver şîyo. Hêdî ma pey pereyan hunerê xo nêroşî yanî. Belê. Yanî ma bivirazî, hîna çî beno yanî, hîna nizm beno şarî rê. Yanî ma bi xo, qeydê xo, yanî ma pê xeletî genî. Ma wexta ki goşdarî kenî, ewilî ma ewnîyenî pa xeletî esta, ma vanî mexeripnê. Wa wina bimano yanî. Çunkî ez wazena o samîmîyetê ci wa nêxeripîyo çî. Belê. Ama album wexta ke ti biwazî album virazî, gere 40 hezar lîrayê tu bibo yanî. Ez zî wina, yanî 40 hezar lîrayê mi bibo, ez xo rê şina enstrûman gena. Album nêvirazena. Belê. Ez texmîn kena nika album zî zaf niroşenê. Yanî hêna zaf, Tabî, dîjîtal album estê êdî. Dîjîtal, tabî. Yanî beno. Pekî ti nika klîban, vîdeoyan gorî îmkananê xo anjenî? Yanî ez zaf înan rê spas kena, embazanê mi estî, yin zî ina sînemaya de eleqedar benî. Ma ya bînan Zarok TV ra şinasnenî. Yin zî yanî ina karanî kolektîfan de rew ra çend serr ra xebitîyenî çî. Belê. Yin mi ra zaf waştî, yin vatî ma wazenî seba to çîyêk bivirazî. Heme, yanî seba heme emeganê înan ez zaf zaf reyna spas kena. Belê. Embazanê mi kenî yanî xebat hemin embazanê mi, mi ra vejênê yanî. Yanî xebata, perê yan zî çîyêko bîn ma nêkenî yanî. Xebata kolektîf a, kolektîf, şima pîya, belê. Pîya kenî, belê, yewbînî rê ardim kenî. Belê, îta ra heta ez nameyê înan vajî ma, vajî, zaf çî ke, mamoste Deniz Gündüz, Ömer Barasî, Azad Doğru, Emîn Îsî, Serdar Bayram, Rojdar, ez hemînan rê zaf silam kena, zaf teşekur kena. Seba înan ez hîna rehet eşkena çî bikî, yanî xebatan bikî. Raşt a. Yok, çend tenan ez jî nas kena, ma îta ra hemin rê silam kenî û hemin rê spas kenî ku yanî to rê yardim kerdo nê eserî ame meydan. Ma nika yewna yo vîdeo goşdarî bikerê, yewna yo kilam vîdeo ra goşdarî bikerê. Tamam. Rejî, rejî yew zehmet yewna yo kilam. Abi, in pes kam ê? Nê, Ali Ustayê me, Güzel me. He. uca de, o qunciko tarî de, ma bibî sey ejderheyan. Ma adir varnabî yewbînî ser, ma bibî sey koyanê berzan. Teng bibî hedî ma rê o çimeyo lêltarî. Ma saya sûrî tirawitbî baxçeyê Homayî ra. Ma çimê mergî bestibî bi bextê xo yê sîyayî. Uca de, o qunciko nimteyî de, ma bibî sey horêsê zimeyan. Ma qilîyaybî yewbînî ser, ma sey tîrmaran nefîyaybî dejanê yewbînan. Ma bibî çutê boranan, firraybî cehenemê Danteyî ra, giranîya leşanê ma bibî sey puşî. Rihê ma bibî mest û serxoş. Uca de, o qunciko lêltarî de, çemçulik bestibî wext. Sek têna ma mendibî rê erdon ser de, sek letêkî cemedî ser de, ma bibî adirêko gur. Mîyanê deryayê cemserê vakurî de, uca de, o qunciko qijkek de. Belê, spas, ez na şîîrê Umer nas kena, Vate de amebî neşirkerdiş. Hem şîîr zaf weş a, hem te zaf weş vanî, hem zî klîp zaf weş a. Yanî raşta zaf yo klîba baş a, hetî huner ra, hetî kalîte ra, hetî kurgu ra şima zaf weş viraşta. Spas. Ti pekî, ez zana ti şîîran zî yanî genî beste kenî, şîîran rê beste virazenî. Ti sinî vînenî şîîran? Yanî bi hezaran şîîr telkî tu wenda, yanî sinî ti vanî ana şîîr bena, ez enay vajî, enay rê, enay beste bikirî? Veng, veng çinî yo? Veng, veng çinî yo? Belê, wazen çi xwu bigir, çi tu kot herhalde. Veng tu çin, veng. Xo ser. Ha, tamam. Nika veng çin o wala. Dê bo çira veng çin o. Ê kontrol bikir, veng çin, veng. Belkî kablo vecîyaw. Kablo vecîyaw belkî. Belê? Hala çinî yo? Ti, wallahî, kablo çinî yo. Allah Allah, enteresan. Yanî ma biqedne, veng çinî yo. Yanî şandiş gueşdarîkerdoxê erjayey, Çi heyf ki teknîk de yew problem vêca, vengê Xoser hol nîno, xwura bername ma qedînenê. Çimkî zaf wext ma kêm mend. Ez zaf zaf spas kena Xoser, tu ma nişkitî, ma îta, semê no sohbeto weş ra, semê no muzîko weş ra zaf zaf spas kena. Gueşterkerdoxê erciyayî, şima zî bimanên weşîye de. Heme temaşekerdoxan rê spas kena, heme embazanê teknîk rê, Ozan, Newroz, Kek Mehdî rê spas kena û heme embazê ke bi komenteranê xwu beşdar bî, ma de hetkarî kerd, înan rê zî spas kena. Bimanê weşîye de heta bername bîn. Ma bi yew kilamê, yew deyîrê Xoser ra bernameyê xwu qedînenî, şandê şima bimano weş. Belê. Leşa mi engilisyena, goşê mi zî çingênî. Sarê mi bîyo sey kovarê hingen. Behrê hewnan id, behrê hewnan id, mihtacê hewna ez. Behrê hewnan id, behrê hewnan id, mihtacê hewna ez. Bajar bîyo daristanêko tarî, kutikî şewro şîran zerrênê. Destanê mi veşneno rêna, rêna û kindir û puyayê. Destanê mi veşneno rêna, rêna û kindir û puyayê. O dêso kerayîn berz beno vera, vera. Berengê vîrê mi erzîyaya. Binê payan de mendo her çî. Berengê vîrê mi erzîyaya. Binê payan de mendo her çî. Seke bînateyê min û dinya ra. Çemêko xofin herkîyeno. Seke bînateyê min û şima ra. Çemêko gemarin. Ne vengî kesêk geno reseno mi, Nezdî vengê mi şino kesek, la vengê kesek yeno reseno mi. Nezdî vengê mi şino kesek, veyvekî cênan xo lifnayo qeştîya mi.